Nyang ka saboh, sehingga dudoe, geukheun lé Nabi Adam, boh ka, ci sie dua boh keureubeuen lé kah mandua, nyang geuteurimong sie keureubeuen, nyang keureubeuen nyang geuteurimong, nyang keu ureuëng nyan nyang leubeh beurhak kawen ngon Iklimah. أقوى على النار الجحيم. Bermula berita Qabil dan Habil, yaitu Qabil membunuh Habil, kana sababu fi amrihima, adalah sebab pada urusan kedua-duanya, al-hasadu wa syuhu, itu dengki dan kikir. Apa sebab terjadi Qabil membunuh Habil? Ya. Maka sebabnya adalah al-hasad wa syuhu, yaitu dengki dan syuhu. Syuhu kriet. Dengki oleh Qabil kepada Habil, ya, karena hana geuridha lé gobnyan bahwa adik gobnyan nyang cantik jelita geupeukawen lé ayahanda itu Nabi Adam kepada Habil. Ya, gadôh nikmat keu gobnyan geupike mika geujok kepada Habil. Ya, nyan dengki. Kemudian kriet. Ya, han geubi adoe gobnyan keu Habil. Ha? Ya, nyang kriet gobnyan. Maka karena nyan keuh oleh Qabil membunuh Habil. Ya. Ya, abang. Ya. Ya, di dalam na kisah bacut, ya, taji baca. Bak qala ahlul ilmi bi qisasi nabiyyina wa akhbaril madiyin. Ya, telah berkata oleh ahli ilmu dengan kisah-kisah para nabi-nabi dan berita-berita ureuëng-ureuëng nyang ka awai. Ya, kiban cerita jih, innal Hawa kanat talidu li Adama tu'amaini fi kulli batnin ghulaman wa jariyatan. Sesungguhnya Hawa, Hawa yaitu peurumoh Nabi Adam, nek geutanyoe, kan ya? Kanat, ada ia Hawa, talidu li Adama, geupeulahé lé Hawa bagi Nabi Adam akan dua boh kembaran. Itu geupeulahé aneuk Nabi Adam. Nabi Adam suami neuh. Kon geupeulahé Nabi Adam, geupeulahé aneuk Nabi Adam. Tu'amaini akan dua kembaran. Sigoe-goe lahé keumbeu dua boh. Fi kulli batnin, ya, pada setiap saboh pruet, ghulaman wa jariyatan, akan lamiet, akan agam dan inong. Jadi, nah, Siti Hawa neupeulahé aneuk Nabi Adam, neukandong aneuk Nabi Adam lé Siti Hawa, yaitu sigoe-goe meungandong keumbar dua boh. Nyang saboh agam, saboh inong. Wa kana jami'u man waladathu Hawa arba'ina waladan. Dan nalah sekalian anak yang dilahirkan akannya oleh Hawa itu 40 orang anak, min dzakarin wa unsa, daripada agam dan inong, fi isyrina batnan, pada 20 pruet. 20 goe meungandong. Ya, 20 boh pruet. Pruet sot, 20 goe meungandong. Ya, jadi, ya, 40 boh aneuk Nabi Adam. Ya. 40 boh aneuk, 20 goe peulahé. Tiga lahé, saboh agam, saboh inong, saboh agam, saboh inong, saboh agam, saboh inong, saboh agam, saboh inong. Ya, nyan ban. Awwaluhum Qabilu wa tu'amatuhu Iqlima. Dan bermula awai-awai mereka itu anak Adam, aneuk nyang tuha. Itu Qabil. Dan bermula kembarannya Qabil itu Iklima. Ya, nyan adik kembar Qabil, Iklimah. Wa akhiruhum Abdul Mughis. Dan bermula nyang sineulheueh, ya akhé aneuëk-aneuëk Nabi Adam, itu Abdul Mughis. Nyan aneuëk teulot lé agam. Wa tu'amatu Ummul Mughis. Dan bermula kembarannya Abdul Mughis itu Ummul Mughis. Ummul Mughis kembar geuh nyan. Summa aktsarallahu fi nasli Adama, kemudian geupeurbanyak oleh Allah pada keturunan Nabi Adam. Ya, dari sinan keuh berkembang biak sampai na geutanyoe-geutanyoe uroe nyoe. Dari 40 droe aneuëk Nabi Adam nyan. Ya, jadi kawé jih kembar, apa kheun, silang. Nyan inoe keudeh, deh keunoe. Ya. Kiban? Hana, keunoe mandum. Ya. Man keu mumé phon na khilaf. Mumé phon, peue keu na peugah lam donya lheueh meureumpok lheueh 100 thon, gobnyan berpisah ngon Nabi Adam, bertemu kembali, kemudian di situ baru awal pertemuan, nyan untuk geukandong lé gobnyan. Na nyang peugah lam syeuruga, sigohlom geupajoh boh khuldi. Ya, tapi lahé keunoe lam donya. Ya. Ya. Yang jelas, hana nyang lahé deh. Ya, lahé keunoe mandum. Ya, mungkin brat keu 9 buleuen. Ha? Ya. Ya, sabab, hai sabab hana geupeugah padub masa geumeungandong. Kiban? Ya, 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 ya. Ya, geutanyoe ka sikureueng mandum kan? Na nyang kureueng bak nyan, na nyang leubeh bak nyan. Ya. Mami hana sikureueng-kureueng hamil 6 buleuen. 6 buleuen potong, 6 buleuen hana sie masa peulahé ngon masa wata. Nyang takira nyan sama dengan 6 buleuen dua boh lahzah teuk, lahzah lahé ngon lahzah wata. Nyan habéh kureueng. Habéh le 4 thon. Nyan, habéh le 4 thon. Kiban hamil 4 thon? Boleh jadi 4 thon nyan geukandong sabe-sabe, atau kon meunan. Geukira cit hamil 4 tahun, lheueh geuwata pertama lé suami geuh, kemudian gobnyan ka peue keuh pisah ataupun peue keuh ka meuninggai lakoe geuh, hana pih geumeukawen laén, hana pih wata keudua-dua kali. Ya, lheueh wata phon. Ya, tiba-tiba 4 thon lheueh wata jameun meulahé teuh sinyak. Ya, nyan juga geukheun deungon hamil 4 tahun. Walaupun keudeh nyang meuri meuseu 9 buleuen akhé. Barokah hana meuri-meuri. Ya, nyan. Tapi deungon syarat, lheueh geuwata pertama uroe nyan, hana lé wata-wata. Ya, nyan sampai 4 thon. Nyan lahé aneuëk, nyan aneuëk lakoe, 4 thon. Manteb that Teungku, hai ka lagée geutanyoe seumé aneuëk mulieng. Nyan kacang lheueh uroe ka timoh meunyo aneuëk mulieng, aneuëk salak cit keu seumé. Treb that timoh jih. Ya. Ya, meunyoe toge ban tiep uroe nyoe singoh ka timoh. Nyan keuh 4 tahun. Nyan 4 tahun, bisa 4 tahun nyoe adalah, ya, lagée lôn tuan peugah tanyoe. Nyang deuh hamil watée thon sineulheueh. Thon pertama, thon keudua, thon keulhée, hana meuri lom hamil geuh nyan. Nyan, hana meuri. Bak thon sineulheueh baru hamil. Tapi tidak ada wata-wata setelah wata yang pertama. Nyan ban tabileueng 4 thon. Nyoe yatim, yatim ni. Yatim. Ada yatim jadi. Ya. Nyan Imam Syafi'i nyan, nyan inoe tamong lé Habib. Ya, zuriat Rasulullah. Tamong rot Rot silsilah nyan. Imam Syafi'i. 4 thon. Ya, nyang ka kan? Jadi, 40 boh aneuk, 20 geupeulahé. Tiga lahé, ya, dua-dua boh. Ya. Inoe na lahé sigoe keumbar je sigoe peulahé. Tujoh boh sigoe peulahé. Ya, dioperasi mandum. Nah. Ha, peuet boh, nyang dua boh ka biasa. Ha? Jadi, aneuk nyang tuha Nabi Adam nyang agam, Qabil, keumbaran gobnyan itu Iklimah, nyang teulot, Ibnu Abdul Mughis, keumbaran gobnyan adalah Ummul Mughis. Summa aktsarallahu fi nasli Adama, kemudian neupeurbanyak oleh Allah bak zuriet-zuriet Nabi Adam alaihissalam sampai lagée dub uroe nyoe nyang kana. Ya, lagée neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhan nasu, ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah." Wahai orang, wahai manusia-manusia, takut olehmu akan Tuhan kamu, Tuhan allazi, nyang ka neupeujeuet lé Tuhan akan kamu daripada jiwa nyang satu. Ka jiwa satu itu Nabi Adam alaihissalam. Nyoe mandum geutanyoe jeuet bak jiwa nyang satu. Nyan ayat surah An-Nisa nyan, ayat 1. Nyan. Kemudian waqala Ibnu Abbas, berkata lé Ibnu Abbas, "Lam yamut Adamu hatta ra'a min waladihi wa waladi waladihi arba'ina alfan." Neupeugah lé Ibnu Abbas, hana lom meuninggai lé Nabi Adam, tiada meninggallah Nabi Adam, sehingga barô meuninggai neukalon lé Nabi Adam daripada aneuk gobnyan dan aneuk bak aneuk cucoe akan 40 ribée droe. Ya, jadi 40 ribée droe geuteumé kalon aneuk dan cucoe geuh barô wafeuet Nabi Adam. Panyang, panyang umu Nabi Adam. Ya, bah. 40 ribée droe. 40 ribée droe. Ka meunyoe bak geutanyoe inoe kan? Dua boh kecamatan, lhée boh kecamatan. Ha? Di Jeddah di. Ya. Tapi kheun Jeddah. Jeddah pada Jeddah, ni inong. Ya, nyang kheun inan neubeurah na kubu Siti Hawa. Ya. Ya. Wakhtalafal ulama'u fi waqti maulidi Qabila wa Habila. Berbeda pendapat ulama pada watée lahé Qabil dan Habil. Pajan lahé Qabil ngon Habil? Nyan, nyoe na berbeda pendapat. Faqala ba'duhum, ghasya Adamu Hawa ba'da muhbitihima ilal ardi bi mi'ati sanah. Nyan neuwatak lé Adam akan Hawa, lheueh turun kedua-duanya dari syurga keunoe lam dunia nyoe, keunoe lam bumoe, deungon 100 tahun. Takheun trép that hana meusapat dua nyoe. Ha? Nyan trép that. Nyang meurumpok nyang keu ipat Padang Arafah. Nyan. Ya. Di ateueh bukét Jabal Rahmah. Ha? Nyang sehingga inoe geupeubuet teugu inan. Ya, na teugu di ateueh Jabal Rahmah. Geupeugah inan teugu, ya, itu tempat pertemuan Nabi Adam ngon Siti Hawa. Ya, di geupeugah teugu inan inoe keu tempat bersejarah. 100 thon. Fawaladat lahu Qabila wa tu'amatuhu, ya, wa tu'amatahu Iklima fi batnin. Jadi lheueh geuwatak nyan, watée geuwatak berarti watée ka treun lam donya lam bumoe nyoe. Maka neupeulahé lé Hawa bagi Adam akan Qabil dan kembarannya yaitu Iklima bak satu pruet. Summa Habila wa tu'matuhu labuda. Kemudian neupeulahé lé Hawa akan Habil dan akan kembarannya Habil, yaitu Labuda, fi butnin wahid, bak saboh pruet cit. Jadi, aneuknya aneuk keudua, ya. Ya, jadi sa dua, Qabil dan Iklimah, ya, dua lhèe, ya, Labuda ngon Habil dan Labuda. Wa qala Muhammad ibni Ishaq, berkata lé Muhammad ibni Ishaq, an ba'di ahlil ilmi, geucok haba nyoe daripada sebahagian ahli-ahli ilmi, bil kitabil awal, di dalam kitab-kitab nyang awai, pun peugah, "Inna Adama kana yaghsha Hawa fil jannah." Sesungguhnya Nabi Adam, ada Adam neuwatak Hawa lam syurga. Qabla ayyasibal khati'ah. Sigohlom bahwa neukeunai lé Adam akan khati'ah. Itu pajoh boh khuldi. Ya, kesalahan, ya. Ya, fahamalathu biqabila wa tu'amatahu, lalu mengandung lé Hawa baginya Adam dengan Qabil dan kembarannya. Nyan. Inan lam syeuruga neuwatak dan meuhamil idéh. Falam tajid alaihima. Wah, falam tajid alaihima wahman wala nasban wala talaqan hina waladathuma. Maka, hana neudapati lé Hawa ateueh keuduanya, watée geupeulahé Kabil ngon keumbarannya, yaitu si Iklimah, hana wahman, hana susah, hana gundah, biasa mantong. Ya, wala nasaban, dan juga hana keupayahan, wala talaqan, hana darah taleuek. Ureuëng tanyoe kon lheueh lahé sinyak kon na darah, ya kon darah taleuek. Darah taleuek. Nyan hana tanyan keutika neupeulahé lé Hawa akan keudua-duanya. Walam tara ma'ahuma daman, dan tiada melihat ianya Hawa beserta kedua-duanya bak aneuëk Kabil ngon Iklimah akan darah. Nyan hana pih meulabu darah aneuëk nyan. Nyan suci, beureuséh. Pakon? Li taharati labanihima, karena suci labannya, susu. Ya, karena suci labannya, labannya Adam. Itu laban Adam, laban geubangsakan keu Nabi Adam. Susu, susu ureuëng inong, tapi keu ata lakoe. Ya, karena meuseubab na susu nyan ngon suami. Nyan ka. Saba. Nah, idéh, ya, lam syeuruga. Falamma, ya, hubita ilal ardi, manakala telah diturunkan keduanya ke dalam bumi, ya, watma'anna biha, dan tetaplah kedua-duanya biha dalam bumoe, yang taghasyaha, lalu, ya, neuwatak lé keduanya akan dianya, taghasyaha, neuwatak lé Adam akannya Hawa, fahamalat bihabil, lalu mengandung ia akan Habil. Ya, nyan ka lam donya geuwatak, dan akan kembarannya itu Labuda. Fawajadat fihima wahma wa nasaba wa talaq. Maka mendapatkan lé Hawa pada kedua-duanya lahé Habil dan Labuda akan wahma, nyan keugundahan, keupayahan, nasaba, kan, ya? Wa talaqa, wa dama, na darah taleuek, na darah lom bak aneuëk. Hatta idza, ya, kabara auladuhu zawwaja, sehingga apabila ka besarlah anak-anaknya Nabi Adam, ka rayeuk nyang ka aneuëk geuh, zawwaja ghulaman, ghulama hadzal batni jariyatal batnil ukhra. Neupeukawen lé Adam akan agam ini pruet, nyan akan soe neupeukawen, akan jai inong pruet nyang laén. Ya, jadi agam lahé bak meungandong nyoe geupeukawen ngon inong lahé bak meungandong jih. Wa zawwaja jariyata hadzal batni ghulama batnil ukhra, dan neupeukawen akan inong bak pruet nyoe akan nyang agam bak pruet jih, kawen silang. Wa kana rajulu minhum Dan adalah satu lelaki daripada mereka itu yatazawwaju ayata akhawatihi sya'a ghaira tu'amatihi allati waladat ma'ahu. Dan adalah lelaki daripada mereka itu berkahwin ia akan ayata ikhwatihi, akan serimana saudara perempuannya yang dikehendaki ia, selain kembarannya allati yang lahir kembaran besertanya lelaki. Fa innaha la tahillu lahu, maka kembaran itu hana halal ia kembaran baginya. Jadi aneuk nyang lahé keulhèe, lahé keupeuet, lahé keulimong, lahé nyang kali keupeuet, kali keulhèe dan seterusnya, nyan ureueng agam jeuet geumeukawen ngon barangkasoe mantong syedara geuh nyan. Nyan kan syedara geuh mandum nyan. Nyang saboh mak saboh ayah. Barangkasoe jeuet geumeukawen. Nyang bèk mantong syedara geuh nyang sigoe lahé kembaran geuh. Ya, nyang meuteuntèe nyang keuh Qabil Habil, nyan meuteuntèe, nyan silang. Tapi meunyo laén, ya, jeuet lahé keulhèe geumeukawen ngon lahé keu-20 keudéh. Apa nan? Ha, hana peue-peue, nyang bèk mantong geumeukawen ngon syedara kembaran geuh. Inoe keupeue lam mangkaramé tu. Ya, ni tapi keuluwa droe dah tagop soe cowok. Ya. Ya, itu ka syariat laén. Jameun nyan karena hana laén. Ya, maka geupeuhadeuh seandai na laén ka hana cit. Ya, nyan syariat berawai, nyan syariat geutanyoe, syariat geutanyoe ka lagèe nyoe. Ya. Ya, ban. Wa dzalika li'annahu lam yakun nisa'un yauma'idzin illa akhawatahum wa ummahum Hawa. Nyang keuh rupanya ka beutôi mak. Pakon jeuet keu meunan, sampai jeuet meukawen sabe keudroe-droe watèe nyan. Bermula demikian karena sesungguhnya pekerjaan, lam yakun nisa'u yauma'idzin, tiadalah perempuan ketika hari itu, yauma'idzin, illa akhawatahum, kecuali nyang na nyang keuh syedara-syedara droe geuh dan mak droe geuh itu Hawa. Ya, tapi meunyo ngon mak masa jameun kon hanjeuet meukawen. Ka ya? Meunyo ngon mak masa Nabi Adam kan ka hanjeuet meukawen. Ya, bak meunoe ka leubeh lom hanjeuet. Ya. Nah, Nabi Adam nyang jeuet keu wali geupeunikah. Ya. Fakabara Qabilu wa akhuhu Habil. Maka besarlah Qabil dan saudaranya Qabil, yaitu Habil. Ya, wa kana bainahuma sanatani fi qaulin, fi qauli Kalbi. Dan nalah antara kedua-duanya itu 2 tahun. Berselang masa Qabil ngon Habil, tuha Qabil 2 tahun. Bak kaul Kalbi. Falamma balaghu amrallah, maka manakala ka sampailah mereka itu akan perintah Allah Taala akan Nabi Adam, ayyatazawwaja Qabila labuda, ya, maka manakala sampailah mereka itu akan perintah Allah, ya, akan soe sampai akan Nabi Adam, akan peue meusampai bak Nabi Adam, ayyatazawwaja Qabila labuda, kaban neupeukawin di Nabi Adam akan Qabil akan ngon si Labuda. Siapa Labuda itu? Ukhta Habil, saudara perempuan si Habil. Ya, ya Adam, ya, nyoe ka trok watèe peukawin aneuk. Ya, peukawin aneuk gata, si Qabil ngon si Labuda. Yaitu Labuda saudara si Habil. Wa yatazawwajul Habil Iklima. Dan geupeukawin lé Adam akan Habil akan si Iklima. Iklima ini ukhta Qabil, saudara perempuan si Qabil. Wa kanat ukhta Qabil min ajmalin nisa wa ahsanihim khalqan min Labuda. Dan adalah saudara Qabil, saudara perempuan Qabil, itu min ajmalin nisa, sebahagian daripada secantik-cantik perempuan dan sebagus-bagus, seelok-eloknya perempuan nisbah, ya, kejadian ketimbang daripada Labuda. Luar biasa. Ya, cukup tari, cukup lagak. Ha, cukup elok. Ya, dibandingkan dengan Labuda. Ya. Fadzakara Adamu dzalika lahuma. Maka geuseubut lé Nabi Adam akan demikian bagi kedua-duanya. Meugeuhôi tiep dua boh, Qabil, Habil, Ikrimah, ya la budda sini kamu. Ya, geupeugah teuk, nyoe peurintah Allah awak kah payah meukawen. Ya, teuma neupeugah lé Allah, karena hana awak laén meukawen sabe keudua droe. Nyang bék ngon syedara droe. Ya, kah Qabil, lôn peukawen ngon si Labuda, droe kah Habil, lôn peukawen ngon si Iklimah. Ya. Faradiya Habil, maka geuridha lé Habil, "Cocok, Ayah. Ya, jeuet lôn, seunang lôn, meuka memang ka peurintah Allah." Ya. Pertama, geuh ureuëng taat peurintah Allah, nyang keudua, ya, tari pih leubeh. Ya, maka wab tari geutuweueng, karena gobnyan lah taat kepada Allah. Ya, bah. Wasakhatal Qabil, dan marahlah si Qabil. "Oh, bék, nyan nyang kutem ilôn. Nyan maté kutem." Ya. Nyang kutem nyang keuneuk nak peukawen adék lôn keu jih. Meunyo maté, kutem maté. Ya, nyang bék nyang kutem neupeukawen adék lôn keu si Qabil, keu si Habil. Wa qala hiya ukhti, kheun Qabil, "Hai ayah, hiya ukhti, si Labuda, si Iklimah nyan saudara lôn. Waladat ma'i fi batnin, nyang lahé ia saudaraku meusigoe ngon lôn, bak sigoe meungandong. Wa hiya ahsanu min ukhtil Habil, dan dianya saudaraku lebih cantik daripada saudara si Habil. Fa ana ahaqqu biha, droe ku ilôn leubeh patôt. Han jeuet rhot keu gob." Nyan keuh kriet. Ya, kriet. Ya, lôn keudroe hana kubi keu gob. Ya. Wa nahnu min auladil jannah. Dan kamoe-kamoe nyoe, nyoe lôn nyoe ngon si Iklimah, nyoe aneuk-aneuk syeuruga. Pakon aneuk syeuruga? Karena geuwatak phon lam syeuruga, lahé keunoe. Ya. Ka. Wa huma min auladil ardi, dan bermula kedua-duanya Habil ngon Labuda itu anak-anak dalam bumi. Ya, inoe nyan phon, inoe proses jih. Faqala lahu abuhu Adama, maka berkata bagi Qabil oleh bapaknya, yaitu Nabi Adam, "Innaha la tahillu laka, hai aneuk meutuwah, kon han kupeukawen ngon adoe keuh. Innaha la tahillu laka, adoe keuh nyan hana haleue keu kah, hana haleue." Nyan, meunan neupeugah lé Allah. Fa aba ay yaqbila, ya, dzalika minhu. Maka enggan oleh Qabil bahwa menerima ia akan demikian daripada Adam. Ya, ilôn pokok jih nyan nyang bék. Nyan han kutem lôn ayah. Dan barangkaban jeuet, ilôn nyang jeuet angkat nyang laén barangkapeue jeuet. Ya, ka geuenggan. Wa qala, neukheun lé Qabil. Ya, kheun Qabil, "Innallaha ta'ala lam ya'murka bihadza." Hai ayah, Allah hana geuyue nyoe bak droeneuh. Jak peukawen lôn ngon gob. Hai, peue keuh, ngon syedara laén. Hana geuyue lé Allah bak droeneuh nyan. Ya, nyan ka iteuntang ayah geuh. Nyan inan phon ureuëng nyang bantah ureuëng chik. Ya, nyan keuh Qabil. Wa innama huwa min ra'yika. Dan hanya bermula dianya peukawen nyoe, ya, lôn keudeh sijih keunoe nyoe min ra'yika, cit tok peundapat droeneuh. Nyan cit tadron ban duek-duek neupike ya. Ya, kon peurintah Allah. Faqala lahuma Adam, lalu berkata bagi keduanya lé Nabi Adam. Ya, neukheun bak keduanya Qabil ngon Habil lé Nabi Adam. Nyan, qarraba lillahi qurbanan, fa ayyukuma tuqbalu qurbanahu fahuwa ahaqqu biha. Ya, neukheun lé Nabi Adam bagi keduanya Qabil ngon Habil, "Hai, inoe meunoe mantong. Qarraba lillah, berkurbanlah kamu berdua bagi Allah." Ci si keureubeuen inoe kata mandua. Qabil si keureubeuen, Habil si keureubeuen. Ha, akan sebagai kurban. Fa ayyukuma tuqbalu qurbanuhu, Maka bermula seri mana kamu berdua diterimakan kan kurbannya, fahuwa ahaqqu biha, maka orang yang diterima kurbannya oleh Allah, maka itulah yang lebih berhak dengan si Iklimah. Tapi rab-rab payah peugah lotre. Ya, nyang cit sie keureubeuen toh ureuëng nyang geuteurimong keureubeuen lé Allah eunteuk, nyan nyang leubeh beurhak ngon si Iklimah. Wa qala Muawiyah, berkata lé Muawiyah bin Umar, bin Imar, "Sa'altu Ja'far Sadiqa." Aku bertanya kan Ja'far Sadiq. Ya, nyan Ja'far Sadiq, cucoe Nabi, ya. Cucoe Nabi. Nyan. Rasaina Husain salah tuan. Nyan. Nyan salah dia tak beutôi lagi. Jadi cucoe Rasulullah. Cucoe nulom. Nyan. Aneuk Hasan, bukon, Zainal Abidin. Nyan ban. Nyan aneuk-aneuk nyan lom, sang cucoe keudua. Ya, ka. Jadi neukheun lé Muawiyah neutanyong bak Ja'far Sadiq, "Akana Adamu zawwaja ibnatahu min ibnihi?" Adakah Adam mengkahwinkan akan anak perempuannya daripada anak lelakinya? Peue nyoe Nabi Adam na geupeukawen aneuk agam geuh keu aneuk inong geuh? Zawwaja ibnatahu min ibnihi. Nyan. Ka meunan. Neukheun lé Ja'far Sadiq, neutanyong lé Muawiyah bak Ja'far Sadiq, "Akana Adamu zawwaja ibnatahu min ibnihi?" Adakah uléh Nabi Adam neumeukawen, zawwaja, ha? Neumeukawen akan anak perempuannya daripada anak lelakinya? Ha, na pernah Nabi Adam geumeukawen ngon cucoe geuh? Nyang ban geutanyong lé Muawiyah bak Saidina Muawiyah bak Saidina Ja'far Sadiq. Na Nabi Adam neumeukawen, ya, akan anak perempuannya daripada anak lelakinya, sama cucoe inong bak aneuk agam. Kon aneuk langsong. Cucoe. Faqala, nyan. Lalu berkata lé Ja'far Sadiq, "Ma'azallah." Berlindung dengan Allah. Dalam bahasa Arab, "Na'udzubillah min dzalik. Lau fa'ala dzalika la raghaba anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Seandainya na neupeubuet lé Nabi Adam akan demikian, sungguh neubenci daripada yang demikian oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Meunyoe seandai Nabi Adam na neupeubuet, Nabi nyan hana galak nyan cit. Jadi, meunyoe raghaba anhu, benci. Ya. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Marghub an, bermakna benci. Meunyoe marghub bih, bermakna gemar. Nyang meuseu faman raghaba bihi. Nyang gemar makna jih. Nyoe raghaba anhu, benci makna jih. Ya, ka. "Wala kana dinu Adama illa dinun nabiyina Muhammad." Padahal tiadalah agama Nabi Adam melainkan agama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe agama Nabi Muhammad hana meukawen, hanjeuet meukawen ngon cucoe, ha? Agama Nabi Adam juga hanjeuet meukawen ngon cucoe. Jadi Nabi Adam tidak pernah berkahwin dengan cucunya, tidak pernah. Ya. "Innallaha ahbata Adama wa Hawa ila ardi wa jama bainahuma." Sesungguhnya Allah Taala neupeutrön lé Allah keu Adam dan Hawa ke bumi dan menghimpunkan, mengumpulkan lé Allah di antara kedua-duanya setelah kana lam bumoe nyoe. Wa walada lahu bintun, lalu lahir baginya Nabi Adam seorang anak perempuan. Fasammaha Inak, lalu menamakan lé Adam akannya anak perempuan itu akan Inak. Ya, fabaghat, lalu durhaka ia. Nyan. Ha? Na rupanya cit neupeugah, na lahé saboh inong. Ya, geuboh nan Inak. Reudoh jih baghat, durhaka. Ya, wahiya awwalu man bagha fil ardi. Dan dianya si Inak nyan itu orang yang paling pertama durhaka kepada ibu bapak dalam bumi. Fasallatallahu min qatliha man qatalaha. Maka mengutus oleh Allah akan seorang yang membunuh ia akannya Inak. Hana meureumpok. Berkembang biak ke. Ya, ka meuninggai. Neuutus lé Allah sidroe ureuëng untuk membunuh si Inak nyan. Fawalada li Adam ala asariha Qabil. Ya, summa walada lahu Habil. Maka lahirlah bagi Adam ateueh asarnya, ya, ateueh asarnya Hawa, yaitu maka neupeulahé bagi Adam ateueh asar Hawa, ateueh asarnya oleh Qabil, kemudian neupeulahé baginya lé Habil. Jadi, rupanya cucoe phon na bak peue? Bak Qabil, ka meunan. Kemudian lahé baginya oleh, melahirkan baginya oleh Habil, baginya Adam. Nyan, falamma adrakal Qabil, maka manakala mendapatkan lé Adam bunoe, maka manakala neupeudapat lé Qabil, azharallahu ta'ala jannata minal jin. Nyan ban. Neupeudeuh lé Allah Taala jannata minal jinni, akan saboh jin inong daripada jin agam. Yuqalu laha Amalah fi suratil insaniyah. Ya, yang dikatakan baginya jin inong nyan, yaitu Amalah. Geupeudeuh lé Allah dalam bentuk rupa seorang perempuan. Ya, padahai jin. Ya, ka. Jadi ketika Allah neupeuleumah bak Qabil saboh jin inong. Ya. Sidroe jin inong nyang nan jih yaitu na gob peugah Amalah, bentuk jih lagée sidroe ureuëng inong, kan berbentuk jin. Wa khalaqa laha rahman, dan neupeujeuet lé Allah baginya jin inong nyan ka rahim. Ya, na rahim cit. Wa auhallahu ta'ala ila Adama, dan neuwahyu lé Allah keu Nabi Adam, an zawwajaha min Qabil. Ya, bahwa neupeukawen lé Adam akannya Hawa itu daripada, neupeukawen lé Adam akannya si inong nyan daripada Qabil. Nyan, ci peukawen hai Qabil, nyan si inong nyan. Ci peukawen lé gata Adam itu aneuk gata Qabil ngon si inong jih. Padahai nyan jin inong berbentuk seorang perempuan. Sabab jih hai tueng jih. Nyang sila muda hai tem. Ya, ban. Jadi geupeuleumah laén. Ya, peue nyang akan terjadi, ya. Falamma adraka Habil, maka manakala meuneupeurdapat lé Habil, ahbatallahu ta'ala ila Adama Haura, neuturunkan lé Allah Ta'ala kepada Adam akan Haura, akan bidadari, bidadari Haura. Fi suratil insaniyah, pada bentuk juga bentuk seorang perempuan. Wa khalaqallahu ta'ala laha rahman, dan neupeujeuet lé Allah baginya Haura itu akan rahim, wa kana ismuhu Tarkah, dan nalah namanya Haura itu, yaitu bidadari tu Tarkah. Falamma nadhara ilaiha Habil, maka manakala neutilik kepadanya ya, tarkah itu li Habil, wa ramaqaha, dan nyan geuneukmat. Keumudian, auhallahu ta'ala ila ayyuzawwijaha min Habil. Niscaya geuwahyu lé Allah kepada bahwa, jadi watée nyan lé Habil ka rindu neuh, ka galak neuh, hai bidadari tapi rupa manusia, ya, hana teupeu bidadari nyan, ka ya. Neuh, jadi ka timoh rasa galak oleh Habil. Maka neuwahyukan lé Allah Ta'ala bak Nabi Adam untuk neupeukawin nyan Haura itu, nya, keu Habil. Fafa'ala, maka geupeubuet Nabi Adam. Ha? Habil. Jadi, Qabil geuyue peukawin ngon inong jén. Habil ngon bidadari. Faqala Qabil, lalu berkata lé Qabil, "Ya abati, wahai bapakku, alas," apa ya? "Alastu akbara min akhi wa ahaqqu bima fa'alta bihi minhu?" Ya, "bima fa'altu bihi minhu?" Ya, neukheun lé Qabil, "Wahai bapakku, ya, bukankah aku lebih besar daripada saudara perempuanku, daripada saudara lelakiku?" Ya, kheun Qabil, Qabil kheun bak Nabi Adam, "Hai Abu, kan tuha lôn ngon Habil, berarti lôn leubeh beurhak. Nyang neupeukawen lôn ngon bidadari nyan, daripada peue nyang ka neupeubuet lé droen keupada Habil." Lalu neukheun, faqala, lalu berkata lé Nabi Adam, "Ya bunayya." Pokoknya lé Qabil nyoe watée geu-eu jih kan. Jih pih ka galak geuh. Ya. Ya. Ya keu. Ya. Ya. Ka. Neukheun, faqala, lalu berkata lé Nabi Adam, "Ya bunayya, wahai anak lelakiku, wahai anakku, innal fadla biyadillah, yu'tihi may yasha." Sesungguhnya karunia itu datang daripada Allah. Kekuasaan Allah, lam kekuasaan Allah, yu'tihi may yasha, memberikan lé Allah akan karunia itu kepada siapa yang Allah kehendak. Allah ka neupeurintahkan nyoe geuyue peukawen ngon si Habil. Nyang hana keupada gata, nyoe karunia Allah, nikmat po. Nyang geuneuk bi lé Allah keu soe nyang keuheundak geuh. Bék hawa keu lé kah. Ya. Faqala, isok lé Qabil, "La, han kutém ilôn." Kreueh that Qabil nyan. "Walakinnaka asartahu ala hawaka." Akan tetapi engkau, wahai bapak, asartahu, kau pilih akan dianya di atas hawa nafsumu. Ka geukheun keu ayah keuh. Ya, nyan cit tok, galak-galak droe nyan. Ya, han kupatéh lôn, hana geuyue meunoe lé, hana meunoe geuyue lé Allah. Faqala, lalu neukheun lé Nabi Adam, "In kunta turidu an ta'lama dzalika," jika nalah kau kehendaki, kau tahu akan demikian, peue nyoe peue kon, peue nyoe peurintah Allah peue kon, faqarraba qurbanan, maka kurbankan oleh kamu akan seorang, akan satu kurban, maka kurbankan oleh kamu berdua akan kurban, fa ayyukuma tuqbalu qurbanahu, maka sebagaimana kamu diterimakan akan kurbannya, fahuwa aula biha, maka dia itu lebih berhak dengannya daripada sahabatnya. Nyoe proses jih na berbeda. Nyan, meunyoe bunoe, berarti langsung Qabil geulakée, ya, Iklima. Ka meunan? Ya, langsung keudeh. Ya, lé Habil geupeukawen ngon si Iklima, ya, geulakée keudroe lé Qabil Iklima nyang keu nyan. Han geutông sila buda. Sehingga dudoe geupeugah, "Hai nyoe peurintah Allah, nyang geuyue peukawen lagée nyoe beumeusilang, beumeusilang." Jiseuôt lé Qabil, "Pane peurintah Allah, kon nyan ka ata nyang ban duek-duek neumike keu droeneuh." Ya. Ka. Nyang ka saboh, sehingga dudoe geukheun lé Nabi Adam, "Boh ka, ci sie dua boh keureubeuen lé kah mandua, nyang geuteurimong sie keureubeuen, Nyang keureubeuen nyang geuteurimong, nyan keuh ureuëng nyan nyang leubeh beurhak kawen ngon Iklimah. Nyan, meunyoe nyoe kon langsong keudeh. Berarti neupeujeuet lé Allah jin inong geubeuntuk manusia, nyan keumudian geupeujeuet, geupeutreun malaikat, geupeutreun haura, yaitu bidyadari, nyan berbentuk seorang juga perempuan, ya, maka dudoe watée geuneuk peukawen keu bidyadari nyoe keupada Habil, peurintah Allah, ya, ka galak si Habil. Ya, ka galak si Habil. Eh, ka galak si Kabil. Ya, peugah nyan keu lôn, tuha lôn ngon jih, keupeue bagaih nyan keu jih. Ya, lôn kawai lahé lôn, awai lôn pajoh pisang. Nak basa geutanyoe. Ya, awai lôn pajoh pisang ngon jih. Ya, peugah teuk, "Oh, ka meunan hana. Nyoe karunia Allah. Allah neuneuk bi keu soe keundak. Ya, nyoe ka adoe keu ka geukah." Pane nyoe, nyang ka taneupike-pike droe ban duek-duek. Ya, ikheun lé Kabil keupada ayah geuh. Ya, dudoe neukheun lé Nabi Adam, meunyoe meunan meunoe, keu meunyoe na keuneuk peureulée ka teupeue lé kah. Peue nyoe nyoe peue kon, peue beutôi teuh Allah peugah peue kon, ya, cit sie keureubeuen mandua kah. Toh keureubeuen nyang geuteurimong lé Allah, maka nyan keuh ureuëng po keureubeuen nyang leubeh beurhak meukawen ngon bidyadari nyoe. Nyan. Nyan di ateueh haba nyoe, di ateueh haba nyoe. Berarti saudara kandung yang sigoe lahé kembaran tidak boleh berkahwin oleh saudara lelakinya, walaupun Qabil dan Habil pun tidak. Ya, tidak ada. Cuman neubentuk lé, berbentuk yang lain, yaitu bidyadari dan jin. Kan ya? Ya, nyoe kisah yang kedua. Nyang tabunoe mantong lagée tapeugah awai. Qalu, ya, berkatalah lé para fuqaha-fuqaha, para sejarah, bukon ahli-ahli sejarah, ahli ilmu, wa kanat qurabaini hinaidzin idza kanat maqbulah nazalat minas sama narun baidha fa akalatha. Ya, man pat teupeue geuteurimong keureubeuen lé Allah hana geuteurimong, ka meunan. Neukheun lé ahli ilmu, dan nalah dua boh keureubeuen ketika itu, apabila na keureubeuen nyang geuteurimong lé Allah, nyan turun daripada langit apui, cahaya nyang putéh, api, baidha nyang putéh. Fa akalathu, lalu dimakan lé api itu akan keureubeuen. Nyan tanda nyang geuteurimong lé Allah. Ya, nyan tanda nyang geutueng. Meunyoe hana geutueng berarti ipajoh lé ulat. Ka meunan? Meunyoe geutueng ipajoh lé, itreun apui, ipajoh lé apui. Wa illam takun maqbulah, jika keureubeuen nyan hana geuteurimong, lam tanzil naru. Lam tanzilin nar, niscaya tiada turunlah api. Bal ta'kuluhu tairu wasibagh, wasiba, tapi dimakan kurban itu oleh cicém dan lé binatang-binatang buas. Nyan tanda nyang geutueng nyang hana geutueng. Ka keuh nyan, fakharaja min indi Adama, maka keluarlah kedua-duanya Qabil dan Habil daripada sisi Nabi Adam, ka geubeurangkat. Liyuqarriba qurbana, supaya berkurban oleh kedua-duanya akan kurban. Ka geuneuk mita kurban, geuneuk sie kurban dua geuh. Wa kana Qabil sahiba zar'in, dan nalah Qabil itu sahiba zar'in. Ya, sahib durung, ureueng meutani, dak pasal geutanyoe. Ya. Faqarraba sabrah min ta'amin arda'a zar'ihi. Maka geukurban lé gobnyan akan sabrah, ya, biji-bijian daripada makanan, daripada seureughék-reughék durung. Dan geumeuseudeukah kan padi apak nyang hana jipajoh manok lé. Ha. Nyan ka. Nyan lé Kabil. Memang hana ikhlas geuh. Wa admara fi nafsihi, dan geusöm lam até geuh, la ubali ay yataqabbala minni am la. Hana kupeureumeun, peue geutueng bak lôn, peue hana geutueng, hom geuh. Ya. Hana peureulée tahu, ya, peue geutueng. Nyang itam nyoe ju, ya, geukeureubeuen, itu geumeuseudeukah. Kurban nyoe maksud geukeureubeuen nyoe peue? Ya, berkorban itu untuk berbuat ibadah. Geumeuseudeukah tu. La yatazawwaju akhi, ukhti, ahadun ghairi abadan. Tiada boleh diberkahwin, tiada dimekawin akan saudara perempuanku li seseorang pun, li seorang pun selain aku selama-lama. Pokok jih adoe lôn, nyan, meusidroe hanjeuet meukawin nyang kon droe aku. Tapi-tapi hanjeuet, barangkaja hanjeuet. Ya, beudroe keu cit nyan. Nyang keu kriet that geuh nyan. Ya. Wa kana Habil sahiba ghanam. Dan nalah Habil itu sahib ghanam, ya kan, peternak. Ureueng peulahara kaméng, ya. Ya, nyan lé Habil. Fa'amada ila ahsani qibas. Maka, ya, berpegang ia kepada sebagus-bagus kibas daripada ghanamnya. Faqarrabahu, geudrop saboh, geumat saboh kibas nyang cukup lagak lam kawan, geukeureubeuen treuk. Wa admara fi nafsihi ridha billah wa taslimi li amrih. Dan geusöm lam até geuh nyan, hana geupeugah bak gob. Peue nyang geusöm nyan? Ridha kepada Allah dan geutaslim, geuteurimong bagi peurintah Allah. Ha, lôn nyoe peurintah Allah, lôn teurimong lagée Allah yue. Geuyue keureubeuen, lôn keureubeuen, nyang lagak lam kawan lôn peubuet. Ya, nyan lahé that ikhlas geuh nyan. Ya. Jadi, jameun kon kana ureueng beuramal ikhlas ngon hana ikhlas. Kiban? Gapoh adék? Nyan keuh sabab geucok adoe nyan geubeukawen keu Habil. Nyoe teuh kisah nyan meurumpok meukawen. Ya, oh, peue trok meurumpok, peue hana taciu. Ya, ilôn pih hana baca lom, nyoe phon baca. Ya, ban. Peue na geuteumé meukawen ngon ipoh, peue awai ipoh ngon meukawen. Beutôi. Ya. Ya, taciu laju. Ha? Wa qala Ismail bin Rafi', berkata lé Ismail bin Rafi', "Inna Habila nataja lahu kibas fi ghanamihi." Sesungguhnya Habil, lahé baginya Habil oleh kibas pada kawan ghanamnya. Nyan, tacéh aneuk bak droe geuh, tacéh aneuk kibas droe geuh. Ya, kan? Falamma kabara lam yakun lahu malun ahabbu ilaihi. Jadi, kibas geuh nyan itoh aneuk. Ghanam nyan itoh aneuk, cukup tari saboh lam kawan. Jadi, manakala ka rayeuk kibas bunoe, ka rayeuk kibas nyang ka Habil bunoe, lam yakun lahu malun ahabbu ilaihi minhu. Tiadalah bagi Habil itu harta yang paling dicintai nyang keuh selain daripada kibasnya. Nyan nyang cukup galak lam kawan. Nyan, wa kana yahmiluhu ala zuhrih. Dan na lé Habil geumé-mé kibas itu di ateueh rueng, geuh lam jak geuba. Galak geuh that, cukup lagak ai. Nyan, falamma amara bil qurban, maka manakala geupeurintahkan lé Allah dengan menyembelih kurban, nyan, qarrabahu, geukurban ia akan nyan kibas. Nyang galak lam kawan, nyang lagak lam kawan, nyan geusie kurban. Ya, hana geupeuduli lagée nyoe, hana lé, ya, hana laén lé lagak lagée nyoe. Ya, nyang penting beumeurumpok ridha Allah dan geuteurimong peurintah Allah. Qala, ya, lalu berkata lé perawi, "Fawada'a qurbanahuma ala jabalin." Maka meletakkan lé kedua-duanya, Qabil dan Habil, kan kurban kedua-duanya di ateueh gunong. Qabil ka lheueh geusie, Habil pih ka lheueh cit geukurban lagée, bandua geupeuduek keudeh ateueh gunong. Summa da'a Adama, kemudian geuserukan lé Nabi Adam. Nyan, jadi geumeudoa lé Nabi Adam, geuseru, "Ya Allah, nyoe aneuk lôn ka isie kurban, ya Allah. Ya, bandua ka ikurban. Ya, nyang saboh kurban kibas lagak, nyang saboh sabab jih peukheun peternak. Nyang saboh ikurban ngon biji-bijian nyang brok lam kawan, karena jih peutani. Ya, neuteurimong ya Allah, toh nyang neuteurimong lé droeneuh. Fanazalatin nar minas sama, maka turunlah api daripada langit, fa akalat qurbana Habil, lalu dimakan lé api itu akan kurban Habil, walam ta'kul min qurbani Qabil habbah, dan tiada dimakan lé api daripada kurban Qabil akan sebiji pun bijian. Meusineuk-neuk hana icok lé apui. Lagée itumpok, lagée soe, iték hana ipajoh. Manok hana ilé. Ya, nyan dub nan. Ya, ka. Ya. Nyan dak ureuëng tanyoe kana jih na boh jakeuet. Ya, pak kawan boh jakeuet. Ya. Ya, dak inoe na saboh ya. Ya, nyang meuhai nyang putéh-putéh nyang gét lagot. Ya, nyan tabi tu nyang geupubloe. Ya, apak-apak nyang geuboh keu jakeuet, ka meunan? Ya, nyang Qabil masa sekarang. Ya. Ya, ka. Li'annahu lam yakun zakil qalbi, zakiyal qalbi. Pakon hana geuteurimong lé Allah ata si Qabil? Karena Qabil tiada ia Qabil itu bersih hati. Jadi han geuteurimong karena jih hana gleh até, hana ikhlas. Ya, nyoe kupeuduek, nyoe kujok. Hana kupeuduli lôn. Ya, geutueng han geutueng nyang hana hak lôn. Ya, pokok jih nyoe mantong. Hana ikhlas. Jadi hana geuteurimong lé Allah. Jadi soe-soe nyang gleh até, nyang bersih hati daripada penyakit-penyakit, nyoe nyang geuteurimong amai. Dak inoe meunan. Ya. Wa qabala qurbana Habil, dan geuteurimong lé Allah akan kurban Habil, li'annahu kana zakiyal qalbi. Karena Qabil, ada Qabil itu orang yang sangat bersih hati. Fama zalal kibasu yarta'u fil jannah hatta, ya, fada bihi ibnu Ibrahim. Ya, maka senantiasalah kibas jimeurot lam syurga. Nyang kibah Habil nyan jimeurot lam syurga, sabe-sabe jimeurot. Nyang idéh keudroe jimeurot lam syurga. Hatta nyan fudiya bihi ibnu Ibrahima, sehingga baru hana lé jimeurot pajan, ditebuskan dengan kibas itu akan anak lelaki Ibrahim alaihissalam. Watée geusie Nabi Ismail kana. Ya, ban geutuboh lé Allah. Hana sie, geulantoe sie nyan lôn geupeutrön laén lé Allah saboh kibah. Nyan keuh kibah ata Habil. Nyan ka mupat seujarah. Nyan. Ureuëng nyang beuet seujarah ureuëng nyan. Ya. Hah? Nyan kan Nabi Ismail geusie. Ya, meududoe kan, ka geugantoe lé Allah. Ya, geugantoe deungon kibas, ha? Ya. Nyan kibas lam syeuruga. Lôn pike lôn, pane kibas lam syeuruga, soe teuk brôh idéh. Ya, bah. Ha, kan? Rupanya keu kibas, ka jeuet keu kibas syeuruga, ata Qabil, ata Habil. Ya, jimeurot-meurot keudroe idéh. Ya, maka cukup treb dari masa Nabi Adam, ya, masa Habil lah. Ya, sampai Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail, berkorban Nabi Ismail, geutuboh lé Allah. Ya, ban sabab geuyue sie bunoe jih. Ya, Nabi Ismail tapi rudok, ya, ka geusaksikan lé malaikat bahwa beutôi-beutôi Nabi Ibrahim Khalilullah. Ya, hana bimbang hati ngon harta. Beutôi geuhnyan kekasih Allah Taala. Nyan, jangankan binatang, anak pun rela berkorban. Ya, ata asbabul jih pun sebab sampai na sie aneuk, peurintah sie aneuk. Nyan, kan nyan malaikat geutanyong bak Allah, "Ya Allah, Ibrahimu Khalilullah." Ibrahim Khalil Allah, kekasih Allah. Ya. Jadi, harta geuh cukup jai. Kaméng meuribée, unta meuribée, nyang keubiri meuribée boh. Trok bak asée, paroh-paroh kaméng nyan, meureutoh boh asée. Óh lheueh bak takue asée nyan geugantung lam takue keu sapo lom. Ya, ban. Lé Nabi Ibrahim. Ka meunan? Ya. Geukheun lé malaikat, "Ék cocok teuma Nabi Ibrahim keu Khalilullah, keu Khalilmu, ya Allah. Peue hana pernah lalée até geuh nyan ngon harta geuh, nyang dub nan jai harta geuh." Ya, jadi, ridho neukheun neupeugah lé Allah nyang teusaboh kisah. Ya, meunoe malaikat. Jawaban jih tarék sendiri. Ya, ci nyang meurumpok ngon Ibrahim, ya, dub na meuikat até jih keu harta ngon keu lôn. Ya, ka geutreun lé malaikat geupeurupa droe keu ureuëng. Ya, geupeurupa droe kepada manusia. Ya, ureuëng gasien lom. "Assalamualaikum, dong, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Dah basa geutanyoe. "Lôn nyoe ureuëng gasien hana pangkai lôn udeb-udeb. Ya, neubi keu lôn bacut harta droen kaméng meusaboh. Lôn peulahra-peulahra. Pat lôn keuneuk itoh-toh aneuëk eunteuk, na raseuki lôn bacut." "Oh, jeuet. Ya, jeuet. Neuci kheun bismillah sigoe trok. Nyang lôn bi seupôt lhée, ya." Meuhai bismillah bagai ngon harta. Meugeukheun teuk. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya, ka lheueh lôn tuan kheun, "Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang." Nyan nyoe pat seupeureulée harta lôn, kaméng lôn, ya, cok kah. Ya, pike lé malaikat. Sang karab nyoe. Ya, bang. Ya. Geukheun lom lam até. Ya, kadang meunyoe leubeh banyöh han geubi lé. Ya, geukheun lé malaikat bak Nabi Ibrahim, "Ya Rasulullah, jeuet tamah keu lôn bacut treuk." Nyan, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Jeuet. Ci kheun bismillah sigoe treuk." Geukheun bismillah sigoe treuk. "Bismillahirrahmanirrahim." Meunyoe pat seupeureulée treuk, ka dua peureulée, cok kah. Ya, lé malaikat, uma murah that harta gob bak Ibrahim, meuhai that nama Allah, murah that harta. Hana geuteumé kheun lé nyan, awai kheun Nabi Ibrahim. Neutamah sigoe treuk bismillah, aku bi mandum. Hana geuteumé lakée lé. Ya, geupike lé malaikat, peue nyoe peue kon meugeukheun treuk. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ubena harta lôn, cok keudroe nyoe. Nyan, tiga ngon asèe-asèe aju. Talo-talo teukuasèe tiga aju. Peue-peue lôn hana lé kaméng sabab ka kubi keudroe nyoe. Nyan, asèe-asèe aju ngon ibantu droe nyoe puwoe kaméng. Nyan keuh, meugabuek tu malaikat. Ho kuba. Nyan, tapeureuet lam donya nyoe, geutanyoe ka inoe teumpat teuh di langét. Tapeuék keudeh, hana neuleueng. Ya, dudoe meugepeugah teuk. Nyan, wahai Rasulullah, sebenarnya lôn nyoe malaikat. Lôn hireuen lôn ateueh gaséh droen keu Allah. Ya, peu kheueh hana lalée até droeneuh meusiat phon sehingga droen mendapati tel Khalilullah. Ya, maka lôn lihat coba dubna cinta droen kepada Allah ngon cinta droen kepada harta. Oh, droen malaikat. Neujak teh lôn, nyoe hana peue neuteh. Tapi keudi na aneuk ku tabok saboh tok, meunyoe peurintah Allah siap lôn korbankan aneuk lôn. Nyan geukheun nyan Nabi Ibrahim. Rupanya geutuléh lé malaikat nyan, "Siap kukorbankan anakku." Ya. Nabi Ibrahim nyang keumeunan nyang na geukheun. Nyan "Falamma balagha ma'ahu sa'ya", ketika Nabi Ismail nyoe ka trok umu ka 4-4 thon, ka jeuet geujak-jak tajam. Nyan. Qala li, peue kheun? Berkata bagi anaknya, "Inni ara fil manami an azbahuka." Lôn lumpo, wahai aneuk, lôn sie gata. "Fanzur ma tara," ci kabi peundapat bak droe keuh aneuk. Ya, pakriban tanggapan, komentar droe keuh, peundapat droe keuh aneuk, meunyoe nyoe peurintah Allah, geuyue sie, nyoe mimpi beunar ka mimpi bak lé jin. Ya. Jadi geuseuôt lé Nabi Ismail, ha? Nyan, "If'al ma tu'maru, satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai bapak, lakukan yang perintah Allah. Ya. Jangan takut, jangan gundah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Akan droen dapatkan lôn dalam keadaan lôn bersabar ateueh perintah Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keunan Teungku. Nyan si aneuk pih cukup ikhlas ke. Nyan. Geuyue peubuet ju. Meunyoe perintah Allah, peubuet ya. Watée nyan geuteupeue lé Nabi Ibrahim ka geuteurimong doa lôn. Jameun pernah geumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, berikan kepada aku anak yang saleh. Han tareumpok aneuk saleh. Ka meunan? Ha, meunyoe watée tapakat nyan ku nyang ikheun. Ya, aneuk, lôn kulumpoe peureutah keu sie droe, keu aneuk meutuwah kukeureubeuen kiban, maka meunoe ayah tonyoe ku sie droe nilai. Ya, sama ya aneuk ureueng nyoe ka lakée sie ayah. Ya, tapi kon, "If'al ma tu'maru," lakukan apa yang diperintah oleh Allah, "satajiduni insyaallah minas sabirin." Yang akan kau dapatkan aku akan bersabar. Nyan keuh reuda wa. Nya, ka keuh geusie treuk. Watée geusie nyan geutôp mata phon. Nya, geutôp mata. Nyan. Ka tajam geujak, jak langkah tajam tapi meulek-meulek mantong. Peuet thon na, peuet thon. Nya, na sekitar 4 tahun lah. Ha? Ka carông geupeugah haba. Nya, jadi watée ka geuikat mata geukheun lé, ya, peue kheun? Lé ayah nyan. Nya, ban. Lé Nabi Ismail. Ayah, nya, ban. Sang-sang hana ikhlas nyan. Nya, meunyoe ikat mata bék lôn eu lôn, lôn ka ikhlas lôn ayah. Nya, kemudian geubuka mata. Nya, geubuka mata, geukoh ateueh jaroe. Han lhot geukoh takue. Nya, geucok sikin, geuphok, geutak batée, beubak beukah dua. Nya, geukoh lom, han item lhot. Geuphok batée beukah sikin. Peue kheun beukah batée. Tapi nyoe takue Nabi Ismail hana lhot. Nya, rupanya Allah ka neuwahyukan bak sikin. Sikin, nyan kon peue kah. Dak basa geutanyoe. Nyan kon peunajoh kah. Nyan, uroe nyoe kah sikin, tapi hana hak bak kah untuk peulhot. Hana lôn izin untuk lhot. Nyang keujeuet, sikin nyan nyang peubutoh Allah. Ya, seubab sikin. Seubab bisa na, tapi hana musti na musabab. Peue kheun, seubab bisa na seubab, hana lazim watée na seubab na musabab. Hana lazim nyan. Nyan. Akhé reuda geupinah teuk ata mandum. Nyan ban neukoh teuk, ban neupupah nyan. Nyang keudroe ka lhot ban geubleuk ka kibaih bunoe. Nyan keuh kibaih nyoe geugantoe lé Allah. Nyoe keuh hatta fudia, ditebuskan dengannya akan aneuk, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nyan na berarti meuseu seandai hana gantoe uroe nyan, tanyoe paih saksi, ya? Nyan keuh lagak lam kawan tu sih. Ya. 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 Ya, nyang sép syarat engkau akan seulamat jih. Ya. Nyan keuban. Nyan hana lôn teumé lom seujarah nyoe. Keunyoe-keunyoe barô meurumpok, alhamdulillah. Ya, nyoe. Ya. Fadzalika qauluhu ta'ala, karena itu neukheun lé Allah Ta'ala, "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Maka diterimakan akan kurban daripada salah satu kedua-duanya, dan tidak diterimakan akan kurban itu daripada yang lain. Ya, itu yang salah satu yang geuteurimong itu ata Habil, hana geuteurimong ata si Qabil. Sampai itu bak firman Allah tadi bak ujung ayat, "Minal muttaqin walam, minal muttaqin." Ya, diterimakan daripada ureuëng-ureuëng yang bertakwa. Fanazala alal jabali, maka turunlah kedua-duanya daripada gunong. Bunoe ateueh gunong geujak, ka keubah deungon keureubeuen nyang bunoe. Ka geuteun mandua geuh. Wa tafarraqa, dan berpisahlah kedua-duanya. Wa qad ghasabal Qabil, dan sungguh marahlah Qabil. Ya, ka iék cah, ka beungéh. Lamma raddallahu qurbanah, manakala geutolak lé Allah akan kurbannya si Qabil. Di Allah han geutueng kurban jih, meubeungéh di Qabil. Ya, wa dhahara fihil hasad, dan lahé bak Qabil nyan uléh dengki, wal baghya, dan durhaka. Nyan kana beungéh. Ya, meulahé teungku, ka lahé dengki. Wa kana yadhmaruhuma, dan na lé Qabil geusöm akan keduanya dengki dan durhaka nyan. Qabla dzalika fi nafsih, sigohlom demikian, daripada di dalam hatinya. Ila an ata Adama Makkata, sehingga geudatangkan lé Nabi Adam ke Mekah. Ya. Liyazural bait, supaya geujak ziarah akan bait. Ya, jadi lé Nabi Adam geujak keudéh Mekah, geujak ziarah bait. Ya, ka geukeubah inoe gampông, aneuk di gampông, ka meunan. Ya, ziarah Ka'bah keudéh Mekah. Jadi watée nyan keuh falamma arada ayyatiya Makkah, maka manakala geukeundaki Nabi Adam bahwa geudatangkan akan Mekah, qala lis-sama, berkata lé Adam bagi langit, "Ihfizi waladi bi amanah." Peuliharakan olehmu akan anakku dengan amanah. Fa'abat. Ya. Maka dienggan lé langét. Ha? Hai tem lé langét peulihara. Bak langét geuyue. Faqala zalika lil ardi, ya, wal jabal. Lalu berkata ia Adam akan demikian bagi bumoe dan bagi gunong. Geukheun bak bumoe, geukheun bak gunong, "Hai bumoe, hai gunong, kapeulihara aneuk lôn ngon amanah. Ya, bék kakhianat." Fa abaya, maka lé gunong dan lé bumoe pun dienggan. Han kutem lôn. Ya, dak basa geutanyoe, kan ya? Faqala zalika li Qabil. Lalu berkata Adam akan demikian bagi Qabil, "Hai aneuk lôn Qabil, kajaga adoe keuh. Ya, nyoe aneuk-aneuk lôn laén kajaga lé kah." Faqala, seuôt Qabil, "Na'am, oke ya." Dak basa geutanyoe. Ya, oke, oke. Ya, siap ya. Di lôn jaga. Ya. Tarja'u wa tarahu. Tarja'u wa tarahu kama, ya, kama yasiruka, ya. Kau kembali dan kau lihat akannya anakmu, kama, ya, kama yasiruka, sebagaimana dipeubeurjalan ia akan engkau. Meunyoe basa geutanyoe, ya, neuwoe, neukalon aneuk, mantong lagée thot. Ya, gét neujak meunan mantong. Ka keuh faraja'a Adam, geuwoe Nabi Adam, wa qad qatala Qabil Habil. Sungguh watée geuwoe, ya, ka dibunoh lé Qabil akan Habil. Mah na geuteupeue beurakon, hai watée nyan paléng HP pih hana. Ha, ka ya? Ha, meunyoe na HP, ka jitelepon ju keudeh, nyoe kan? Ya, nyoe HP pih tan. Teuguwoe bak keunan Nabi Adam, ka geuwoe Qabil ka ipoh Habil. Fadzalika qaulu ta'ala, karena itu neukheun lé Allah Ta'ala, "Innama aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibali fa abaina ay yahmilnaha wa asyfaqna minha wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahula." Ya, jadi sesungguh kami datangkan akan amanah di atas langit dan bumi dan gunung. Fa abaina ay yahmilnaha. Maka dienggan lé langét, dienggan lé bumoe, dienggan lé gunong, akan bahwa ditanggung ia akannya amanah. Ha, ya Allah, bék neupeuban keu lôn, ya Allah, amanah. Brat that amanah nyan. Bék neupeuban keu lôn, ya Allah, ikheun lé langét. Ha, lôn tanggong, ya Allah. Ha, lôn tanggong, ya Allah, ikheun lé bumoe. Ha, lôn tanggong, ya Allah, ikheun lé gunong. Ya, wa asyfaqna minha, dan wa asyfaqna minha. Ha? Wa hamalahal insan, dan ditanggung akan amanah nyoe lé manusia. Nyoe manusia siap. Ya, hana ibi lakée amanah. Ya, kiban cara nyoe beureuek keu lôn kali nyoe. Ka meunan? Ya, ban. Ya, gob-gob peungeuet ju. Ya, penting nyoe beureuek keu geutanyoe. Ya, ban. Ya, beumeureumpok kursi, beumeunang, meunyoe bak surah jih, ka amanah mandum nyan. Ya. Nyan keuh meunyoe lé gunong, hai. Hai teurimong amanah. Langét bumoe hai teurimong, tapi ureuëng ilakée. Ya, siap ayah, siap, siap. Ya. Innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia adalah manusia itu berbuat zalim, suka berbuat zalim, dan jahula, dan bodoh. Nyan surat Al-Ahzab ayat 79. Nyan ni Qabil, hina hamala amanah abihi, itu Qabil ketika geutanggong akan amanah bapak geuh nyan, summa khanahu, kemudian dikhianat lé Qabil akan bapak geuh nyan. Qalu, berkata lé mereka itu, falamma ghaba Adamu, manakala ka gaiblah Adam, ya, ka jauh Adam ka geubeurangkat u Meukah, ya, atal Qabil ilal Habil. Dijak teuh lé Qabil kepada Habil, wa huwa fi ghanamih. Habil pat lam kawan ghanam keudroe teungoh geurabe kaméng geuh, ka ya? Faqala, lalu berkata lé Qabil, "La aqtulannaka," uroe nyoe kupabéh keuh. Ya, kubunoh kah uroe hai Habil. Qala, ya, geuseuôt lé Habil, "Walima?" Kenapa? Ada apa salahku? Ada apa salah geutanyoe? Ka meunan? Qala, geuseuôt lé Qabil, "Li'annallaha qabala qurbanaka walam yaqbal qurbani." Karena Allah geuteurimong akan kurban gata, Allah hana geuteurimong kurban lôn. Nyan keuh ka dengki. Dengki. Wa tankihu ukhti al-hasana'a. Wa tankihu ukhti al-hasana'u, dan wa tankihu ukhtiya hasana'a. Dan kau nikahi akan saudara perempuanku yang elok rupanya. Wa ankihu ukhtakal al-zamimah, dan lôn meunikah ngon saudara gata, ya, yang zamim, yang damim, jelek. Ha? Ya, jadi ka dosa lom ka kheun keu gob, kan ya? Fa yatahaddatsun nasu annaka khairun minni. Maka ikai peugah-peugah lé ureuëng dum, sesungguh gata hai Habil leubeh gét bak lôn. Peurumoh keu tadi. Ya, ban kah geuteurimong kurban lé Allah Taala, lôn han geuteurimong, peurumoh kah tadi, peurumoh lôn hana tadi. Ka ipeugah-peugah lé ureuëng lam gampông. Nyang ka viral nyan. Nyang ilôn malée aku inoe. Wa afdalu, dan leubeh gét nibak lôn. Wa yatafakharu waladuka ala waladi. Dan dimubangga-bangga lé aneuëk gata ateueh aneuëk lôn. Ya, trok bak aneuëk keumuen. Ya, peue nyan? Ayah lôn geuteurimong kurban lé Allah. Ayah kah han geuteurimong. Ya, mak kah, ya, hana gét rupa, mak lôn kôb dari. Ya, lé aneuëk ka bangga, bang, bangga-bangga. Ai biak nyen. Ya, nyan ban kheun Qabil, alasan idéh poh Habil. Faqala Habil, lalu berkata lé Habil, "Wa ma dzambi, apa salahku?" Neuneuk poh lôn peue salah lôn? "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Hanya saja nyang geuteurimong lé Allah ibadat kurban daripada ureuëng-ureuëng nyang bertakwa. Ya, di lôn nyang takot kepada Allah, droe hana akan geuteurimong talon lé Allah. Nyang seandai droe muttaqin ka geuteurimong cit lé Allah. La in basatta ilayya yadaka lataqtulani ma ana bibasitin yadayya innaka la'aqtulannaka. Ya, neukheun lom. Jika, sungguh jika kau hamparkan kepada aku akan tangan engkau, litaqtulani, supaya bahwa kau bunuh akan aku, ma ana bibasitin yadayya ilaika. Sungguh aku tidak akan kuhamparkan tanganku kepada engkau. Meunyoe kheun Habil, meunyoe droe neubeuet jaroe neupoh lôn, lôn teutap kutheun, han kubalah. Nyan, oke. Han geulawan. Inni akhafullaha rabbal alamin. Lôn takot kepada Allah Rabbal alamin. Masya Allah. Ya, wallahu a'lam bissawab. Seutah padub berikut. Habéh, ya, ka poh 4.